Bore da! Sian sydd yma, eich swyddog Cymraeg i blant. Hi, it's Sian here, your Welsh for Kids officer. Beth am ddod gyda fi i fferm Ewyrth Ifan heddiw? What about coming with me to Ifan's farm today? What can you see in the picture? Ydych chi'n gallu gweld, can you see, moo, y fuwch, neu bow wow, y ci, neu miaw, y gath, me, y ddafad, cock-a-doodle-doo, y ceiliog, gwac, gwac, y hwyaden. Dewch gyda mi i fferm Ewyrth Ifan. Come with me to Ifan's farm. Mae gan Ewyrth Ifan fferm, ia-ia-o, ac ar y fferm mae ganddo ddefaid, ia-ia-o. A me fan hyn, a me fan draw, me, me, ar bob llaw. Mae gan Ewyrth Ifan fferm, ia-ia-o. Mae gan y ddafad yma dau oen bach. Mae gan Ewyrth Ifan fferm, ia-ia-o, ac ar y fferm mae ganddo foch, ia-ia-o, gyda soch fan hyn, soch fan draw, ar bob llaw. Mae gan Ewyrth Ifan fferm, ia-ia-o. Faint o foch bach dych chi'n gallu gweld? How many small little piglets can you see? Un, dau, tri. Mae gan Ewyrth Ifan fferm, ia-ia-o, ac ar y fferm mae ganddo ieir, ia-ia-o, gyda clwc fan hyn a clwc fan draw, clwc, glwc ar bob llaw. Mae gan Ewyrth Ifan fferm, ia-ia-o. Ydych chi'n gallu gweld y ceiliog? Can you see the cockerel? Cock-a-doodle-doo! Meddai'r ceiliog. Pwy lliw ydy'r ieir? What colours are the hens? Mae gan Ewyrth Ifan fferm, ia-ia-o. Ac ar y fferm mae tractor gwyrdd, ia-ia-o. Gyda brrr fan hyn a brrr fan draw, tractor gwyrdd ar bob llaw. Mae gan Ewyrth Ifan fferm, ia-ia-o. Beth arall dych chi'n gwybod sydd yn byw ar y fferm? What else do you know that lives on a farm? Hwyl!